À voir de près le comportement de nos politiques, l'on peut dire sans risque de se tromper que les politiciens d'aujourd'hui n'ont que respect pour les citoyens. Du jour au lendemain, ils peuvent changer de discours. Mieux, ils peuvent même dire qu'ils n'ont jamais dit de tels propos, même si les médias peuvent les dédire, pièce à l'appui. Jamais nos politiciens n'argumentent en se fondant sur les faits. Ils préfèrent tourner en rond, laissant rare leur dignité. Cela devient dangereux parce que le politicien doit défendre sa cité dans les règles de l'art. Un politicien qui passe tout son temps à mentir fait peur à la société et devient nocif pour elle. Et si l'on se réfère à la citation d'Ahmadou Kourouma, la politique n'a ni yeux, ni oreilles, ni cœur. En politique, le vrai et le mensonge portent le même pagne. Le juste et l'injustice marchent de pair. Le bien et le mal s'achètent ou se vendent au même prix. On ne satisfait les rêves que par le mensonge, la duperie. La politique ne réussit que par duplicité. Dans la politique, toute poésie est un mensonge auquel la conscience se refuse, et sous le masla sénégalais, le mensonge est polissé. Il devient feinte, subtilité, exquise. Et c'est la confiance de l'autre qui se trouve ainsi piégée par une parole qui change complètement l'ordre discursif. La parole n'est plus dévoilement des vraies intentions, mais voilement de ce qu'on pense réellement. Elle devient une sorte de brouillard entre l'émetteur et le récepteur. Le menteur avance masqué. Le mensonge devient alors une affaire de toutes les catégories sociales, pour ne pas dire un phénomène social. Machiavel aurait tort. Le peuple demande le mensonge politique parce qu'il est ignare. Éduquons-le dans l'amour de la vérité et le non-mensonge permettra la gestion d'un bien